amba kudalitseni. Ndimafuna ndikulimbikitseni chinthu china chake. Mumadziwa pali nyengo zina zimene nzeru za anthu zimakhala zochepa. Ndipo achibale atha kuyesera koma sangakwanise kuthandiza. Zikonso litha kuyesera kuti libweze yankho koma sizithandiza. Kotengera ndi mawu a Mulungu ku buku la 2 Mafumu chapter 6 tikumva nkhani ya njala imene ali mu dera la Samaria. Ndipo inali njala yayikulu imene nzeru za anthu, nzeru za boma zinatheratu. Kufikira pamene mneneri anatulukira ku chapter 7 kulankhula mawu ku dziko limene chaona kuti mawa nthawi ngati mukhala ndi chakudya mzikomo, ndipo zinachitika pa mawu a mneneri. Ndimafuna ndilankhule, ndabwera monga mneneri wanu sopano, ndifuna ndilankhule mawu ku nyengo ina iliyonse imene sikuyenda pa moyo wako. Mwina wesa nzeru zako sizikutheka, wesa china chilichonse sichikutheka, ndikupemphera mu dzina la Yesu Khristu kuti nyengo ina iliyonse imene wesa ndi nzeru zako kuyambira tsopano ilandire kudzoza kuziyambe kuchita zinthu ziyambe kuchitika mu dzina la Yesu Khristu. Ndipo ndikunenera kuna kuti china chilichonse chimene chinauma chilandire moyo, chimene chinafa chidzukenso mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Business imene inatha tikuyidzutsa mu dzina la Yesu Khristu. Banja imene linatha tikulibwezeretsa mu dzina la Yesu Khristu. Ndipo ndikupemphera maphunziro amene anayima chifukwa cha kusowa kwa school fees, ndikunenera school fees ipezeke in Jesus mighty name I pray. Amen.